ס'האלט מען דף כ"ז עמוד ב' אינגאנצן אונטן, אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנה זכריה עליו השלום, למען חודש לכ' sponsor רבי צבי יהודה פאלמאן, לעילוי נשמת זיין טאטע רבי זרעא זישע בר' משה אירי עליו השלום. גיימיר ווייטער רעדן וועגן רפואה דורך גוים, גוי'אישע דאקטוירים. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, כל מכה שמחללין עליה את השבת, let's say it in one sentence, any סארט מכה וואס מען מעג מחלל שבת זיין אויף דעם, basically סכנות נפשות, אין מתרפאין בהן, טאר מען נישט גיין צו א גוי'אישע דאקטער. א מכה וואס מ'איז נישט מחלל שבת, it's basically just א בובו, א קליינע זאך, wouldn't be a problem. so לאמיר קלאר מאכן, רבי יוחנן דינגט זיך מיט די פסק וואס האבן געהאט פון רב יהודה נעכטן, אז מ'טאר נישט גיין צו א גוי, נעכטן האט מען געהאט רבי יהודה האט געזאגט אפילו פאר א בובו פון די needle פון הקזת הדם, פון די באנקעס, טאר מען אויך נישט אהין גיין. אבער לויט רבי יוחנן, anything וואס איז נישטא קיין סכנה איז fine, א זאך וואס איז יא דא א סכנה טאר מען נישט טון. ואיכא דאמרי ס'דא וואס זאגן, אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, כל מכה של חלל, every internal מכה, א inside מכה פון א שווערד אדער פון די אינעווייניגסטע זאכן, any inner אבר, דאס אין מתרפאין בהן טאר מען נישט גיין צו זיי, א outside אבר wouldn't be a problem. פרעגט די גמרא, מאי בינייהו, וואס איז א חילוק צווישן די צוויי לשונות צו ס'איז סכנה צו ס'איז א מכה של חלל צו א מכה שמחללין בו את השבת, ביידע לשונות basically זאגן אויב ס'איז אזא מין הארבע זאך מעג מען מחלל שבת זיין, וואס דארף מען האבן דא א מחלוקת, וואס איז א חילוק צווישן די צוויי וועגן? זאגט די גמרא, איכא בינייהו ס'וועט זיין א חילוק, גב היד וגב הרגל, אויף די פארקערטע אויף די האריגע זייט פון די האנט, אויף די upper זייט פון די פיס, נישט די inside, זאגט די חילוק וואס חילוק צווישן זאלץ און געלט? יא וועלכע זייט מען דרייט, דאס איז אזוי און ס'דא וואס מ'גייט אזוי, so דאס איז די חילוק, so דאס איז די גב היד וגב הרגל, די אנדערע זייט, דאמר רב אדא בר מתנא אמר רב, גב היד וגב הרגל, if there is a wound צו די back פון די האנט, די האריגע זייט, צו די גב הרגל, הרי הן כמכה של חלל, ס'איז אזוי ווי א real severe מכה, און ממילא מחללין את השבת גייט מעג מען מחלל שבת זיין, וואס איז די חילוק צווישן די צוויי וועגן? לויט די ערשטע וועג פון רבי יוחנן אפילו ביי די סארט מכות טאר מען נישט גיין צו א גוי ווייל ס'איז אפשר א סכנה, ווייל ס'איז א סכנה און מ'איז מחלל אויף דעם שבת, אויב אזוי טאר מען נישט גיין צו א גוי, לויט די צווייטע וועג ס'איז נישט קיין internal injury, ס'איז נאר פון די outside, אויב אזוי איז נישט קיין פראבלעם מעג מען יא גיין צו א גוי. לויט די צווייטע וועג פון רבי יוחנן טאר מען נישט גיין צו א גוי דווקא ביי אזא סארט קראנקהייט וואס איז א inner body זאך, נישט יעדע מכה וואס האט א סכנה. now even though די מכות אגב פון די האנט, די back פון די האנט, די back פון די פיס, זענען similar צו א מכה של חלל לגבי חילול שבת, ווען ס'קומט צו א רפואה דורך א גוי העט זיין א חילוק. ביי אזא סארט מכה גייט די גוי נישט שאדן מאכן, ער גייט אים נישט הרג'נען דערוועגן, ווייל די חולה קוקט צו בשעת מעשה וואס די דאקטער טוט, ער וואטשט בשעת מעשה, ממילא it's not a problem. אויב ער גייט זען אז די גוי לייגט ארויף, די דאקטער לייגט ארויף סם סגייט שאטן, גייט ער אוועק לויפן, ער וועט לויפן צו די פאליס און ער וועט דערציילן. so ווען ער ליגט אויף די operating table און ער איז under anesthesia, האט נישט קיין אהנונג וואס גייט פאר, איז ער בחזקת סכנה, ער האט נישט קיין אהנונג וואס גייט זיין, די גוי גייט אים שאדן מאכן. אבער די אדער ער וועט גיין קיין מעקסיקא, מען וועט גנב'נען א kidney, אדער ס'איז שייך מען זאל זיך טרעפן אן א הארץ. וואס? א שומר קען נישט העלפן. א שומר קען. מ'רעדט אין א אמאליגע דארף וויפיל שומרים איז שוין געווען, וויפיל מענטשן איז שוין געווען, די גאנצע דארף. ווען ס'וואלט געווען אסאך מענטשן וואלט נישט געווען אזויפיל רעביס, ס'איז דא אזויפיל רעביס פון דעם פארשטייט וואס קיינער ווייסט נישט אפילו. אויב איינער פארשטייט האלט ער דא אין די רפואה דארף מען נישט שיקן צו די גוי. correct. so מה ש. האסט מורא? יא ווייל ער גייט גיין under anesthesia, ס'איז א severe זאך, דו גייסט נישט קענען וואטשן וואס ער טוט. לויט די וועג, און ממילא ביסטו אין א מצב פון סכנה. היות ס'איז אויף די outside פון די האנט, די outside פון די פיס קענסטו זען. ס'איז א סכנה, אבער דאס גייט זיין די חילוק צווישן די צוויי, יא, דאס גייט זיין די חילוק צווישן די צוויי וועגן. not exactly גייט זיין די חילוק צווישן די צוויי וועגן. yes sir. אויב ס'איז א מכה של חלל, און יענער שטייט, אויב דו גייסט אים נישט אויסהיילן גייט ער שטארבן. סאו האבן מיר נעכטן געשמועסט אז ס'איז דא א חילוק, ס'איז דא אפשר א קליינע chance אז ער וועט עס קענען איבערלעבן. עס קען זיין א מצב של סכנה, but there's a fifty fifty chance, could be he'll pass over it, בעסער ווען דו גייסט גיין צום גוי גייט זיין א זיכערע טויט ווי איידער גיין take a chance, אבער מ'רעדט וועגן מעקסיקא פאר א second, אז מ'זאגט אז די זעלבע זאך איז שייך מ'זאל גנב'נען די הארץ אויכעט, און די patient זאגט צום דאקטער, דאקטער לעבן I'm having terrible chest pain, זאגט ער I promise you it's not gonna take long, it's gonna go away very quickly, אבער מה שאין כן וואס איז די back פון די האנט די back פון די פיס, אפילו עס איז א מצב של סכנה היות ס'זעט בשעת מעשה דארף מען נישט זיך זארגן. now איך וויל נאר קלאר מאכן, ווען מ'רעדט וועגן א מכה אויף די גב היד, די גב הרגל, רעדט מען נישט וועגן אייזן. מען רעדט נישט פון א מ'וועט זען שפעטער אין די גמרא, anything וועגן אייזן אפילו פון א needle קען זיין סכנת נפשות ממש. די חידוש דא איז אז אפילו דורך א שטיין, אפילו דורך א האלץ וואס איז נישט קיין אייזן, there's no infection factor to it, מיט דעם אלעם איז עס אויך א סכנה. אז מ'וועט זען אז ס'איז tetanus, that saves a lot of it, אבער ס'איז ממש א מצב סכנה, אפילו א קליינע point קען אויך זיין א מצב פון סכנה. רב וואזנער איז מסביר, רב שמואל וואזנער זכרונו לברכה איז מסביר, וואס איז פשט אז גב היד גב הרגל, אונז קוקט מען זאגן like what's the big deal, why is it so severe? זאגט ער היות ס'קומען זיך צוזאמען אזויפיל veins פון פארשידענע איברים אויף איין פלאץ, א major junction, major arteries וואס קומען זיך צוזאם, א massive זעץ דארטן קען זיין fatal און ממילא זאל מען מחלל שבת זיין קען מען גיין אפילו פאר א גוי לויט איין וועג. דאס איז נישט קיין סכנת אבר, דאס זאגט ער, די חידוש איז ס'איז סאך מער ווי א סכנת אבר, ס'איז היות ס'איז אזא serious junction קען עס זיין סכנת נפשות ממש. דא איז נישט קיין סכנת אבר, דא רעדט מען נישט וועגן סכנת אבר, דא רעדט מען וועגן א גוי, since it's serious business לויט איין וועג וואלט מען געמעגט מחלל שבת, וואלט מען געמעגט גיין צו די גוי since you could see what he's doing, דארף מען נישט מורא האבן אז די גוי גייט הרג'נען בשעת מעשה. אמר רב זוטרא בר טוביה אמר רב, כל מכה שצריכה אומד, אויב מען דארף בכלל פרעגן אויב ס'איז יא סכנת נפשות אויב ס'איז נישט סכנת נפשות, ס'איז fifty fifty, דו ביסט מסופק, מחללין עליה את השבת, פרעג נישט קיין שאלות, זאלסט גלייך מחלל שבת זיין. פרעגט יאסי באטניק, וואס האט הרב מחדש געווען? ס'איז דאך א דבר פשוט אז ספק סכנת נפשות איז מען מחלל שבת right away. so דער ריטב"א זאגט אז מ'רעדט דא ביי א פלאץ אזוי ווי מ'האט געשמועסט פריער, א דארף, ס'איז נישטא קיין דאקטער, דער חולה אליינס זאגט נישט, איך ווייס נישט טאמער ס'איז א סכנה צו נישט, ווייל טאמער מ'ווייסט נישט וועט מען זיך פארלאזן אויף די חולה'ס assumption צו ער איז אין א מצב פון סכנה אדער נישט. זאגט רב, even though ס'איז דא דא מענטשן וואס זענען נישט קיין דאקטוירים, היות ס'זעהט אויס ווי די מכה איז א סכנות'דיגע מכה און ס'דארף האבן medical attention right away, ס'איז דא א סכנה פון מיתה, מוז מען מחלל שבת זיין, ווארט נישט פאר די דאקטער זאל קומען און זאגן זיין opinion, you do proactively לויף אין שפיטאל אריין, drive א קאר, טו וואס מ'דארף טון. זאגט א אז אין קרית באבוב איז געווען א איד א תמימות'דיג איד א עם הארצישע איד, וואס איז איינער גע'חלש'ט אין בית מדרש וואס איז עפעס געווען א emergency און די רב די דאברער רב האט אים געזאגט ער זאל אים נעמען אין שפיטאל, זאגט ער רבי ס'איז הייס אינדרויסן, זאגט ער צינד אן די air conditioner, זאגט ער אבער איך דארף האבן א ציגרעטל בשעת'ן פארן, זאגט ער צינד אן א ציגרעטל אבער נעם מיר שוין אין שפיטאל, זאגט ער וואס נאך ווייסן די רבנים וואס זיי דערציילן אונז נישט, ס'איז דא זאכן וואס מ'מעג, אבער פאר שוין, just גיי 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 שוין. אמר רב שמן בר אבא אמר רבי יוחנן, והאי אישתא צמירתא, די סארט קראנקייט וואס ס'דא א burning fire, burning fever, כמכה של חלל דמי רעדט מען ממש ווי א מכה של חלל, ס'איז א internal זאך, הן מחללין עליה את שבת גייט מען מחלל שבת זיין. so ר' משה פיינשטיין שרייבט, היות מען רעדט דאס אויף, היות מען זעט דא א סכנת, ספק סכנת נפשות גייט מען מחלל שבת זיין, anybody וואס האט א unexplained הויעכע פיבער, און כ'מיין ער שרייבט דארטן אז אין די אמעריקאנער numbers איז one o two, ארץ-ישראל'דיגע numbers thirty eight point כ'ווייס נישט וואס, איז גייט מען מחלל שבת זיין. אויף א זאך וואס דו ווייסט אז ס'איז נישט אזוי הארב, אז ס'איז נישט אזא גרויסע פיבער, it's just you know a little bit wouldn't be a problem, אבער ער זאגט דאס איז נאר ווען איז עס א שאלה ווי הויעך די פיבער איז, דאס איז א שאלה נאר, go ahead. איינער האט עפעס געזאגט? so if you don't mind please press mute, so די שאלה איז פון ווי הויעך די פיבער איז, איז נאר טאמער ס'קומט פון א cold אדער עפעס א קלייניקייט דו ווייסט exactly פון וואס ס'קומט דעמאלס גייט מען קוקן איז די פיבער הויעך איז די פיבער נידריג but טאמער איז עס וועגן א internal organ אדער א מענטש איז חס ושלום קראנק מיט יענע מעשה און ער האט אפילו א קליינע פיבער he is a little bit off target איז עס שוין סכנת נפשות זאל מען גלייך מחלל שבת זיין גיי גלייך פרעג נישט קיין שאלות גיי right away. דאס קען זיין דאס אליינס נישט become א מענטש וואס האט יענע מעשה און האט פיבער איז סכנת נפשות ממש it's a sign א red light flashing אז ס'איז סכנת נפשות ממש. פרעגט די גמרא מהיכן מכה של חלל, ווי ווייט, פון ווי הייבט מען אן קוקן, what do we consider א מכת חלל און וואס איז א outside מכה? זאגט די גמרא פירש רב אמי מן השפה ולפנים, פון די out פון די ליפן און anything inside איז considered internal. סבאי רבי אלעזר אדער רבי אליעזר, ככה ושיני מאי, די ציינער און די gums איז that considered inside אדער נישט? so בפשטות וואלט מען געזאגט, hey, ס'איז inside די lips, what's the question? איז די גמרא מסביר. כיוון דאכישי נינהו, since זיי זענען הארטע זאכן, כמכה דבראי דמי, אזוי ווי א external shell, אזוי ווי די outside parts פון די body, זאל עס נישט הייסן קיין מכה של חלל, או דילמא אדער קען זיין, כיוון דגואי קיימי, since זיי די inside פון די מויל, כמכה של חלל דמי, אזוי ווי א מכה של חלל. so די bottom line די שאלה איז, איינער האט א severe toothache, מעג מען מחלל שבת זיין אדער נישט? אמר אביי, תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה from the following משנה. די משנה זאגט אין מסכת שבת, החושש בשיניו, איינער האט א terrible toothache, און אדער פון די gums, לא יגמע בהן את החומץ, זאל ער נישט גורגלען דארטן קיין עסיג, קיין חומץ, צו בארואיגן די ווייטאג. די גמרא זאגט דארטן אז די reason פארוואס ס'איז אסור איז ווייל מ'רעדט אויף א אופן וואס ער גייט עס נישט אראפשלינגען, ער גייט עס אויסשפייען, so that's proving אז ס'איז לצורך רפואה. but אויב ער גייט עס יא אראפשלינגען, since it's א מאכל בריאים אויכעט, וואלט נישט געווען קיין פראבלעם, אפילו ער טוט עס לצורך רפואה, אבער היות ס'איז א מאכל בריאים it wouldn't be a issue, די פראבלעם דא איז אז ער שפייעט עס אויס. אבער לאמיר מדייק זיין, חושש הוא דלא, נאר ווען ס'איז עפעס א ווייטאג דעמאלס טאר ער נישט שווענקען די מויל מיט די חומץ, אבער הא כאיב ליה טובא if it's unbearable pain even though ס'איז פון א ציין, שפיר דמי לכאורה וואלט עס געווען מותר, זעהן מיר לכאורה אז א מחלה פון די gum אדער פון די ציינער איז considered א מכה של חלל. זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט קיין ראיה ווייל דילמא תנא היכא דכאיב ליה טובא חושש נמי קרי ליה קען זיין ווען ס'קומט צו ציינער הייסט עס א toothache even though א ache doesn't sound so bad אבער ס'איז נוגע צו ציינער רופט מען עס אן א ache so ווי שלעכט ס'זאל נאר זיין קען זיין אז אפילו מ'רעדט וועגן א מצב פון סכנת נפשות ממש ס'איז unbearable אבער דו האסט נישט קיין ראיה פון דא אז טאמער ס'וועט זיין א terrible ווייטאג גייט עס זיין מותר ווייל קען זיין ער רופט אן אפילו א terrible ווייטאג אויך א ווייטאג א כאב אפילו הייסט עס אויך ווייטער א חושש so האסטו נישט קיין ראיה פון די משנה. תא שמע איך וועל דיר ברענגען א ראיה from the following story. רבי יוחנן חש בצפרדינא. רבי יוחנן האט געהאט terrible ציין ווייטאג. so אויף ענגליש איז דא א ווארט, איך ווייס נישט ווי מען pronounce עס, אבער muguet, M-U-G-U-E-T, basically אויף די כלים איז מען עס מסביר אלס א oral thrush. It's really painful, anybody וואס ווייסט וואס thrush איז, ס'איז terrible יסורים. אזל לגבי דההיא מטרוניתא איז ער געקומען צו דער גוי'אישע דאקטער זאל אים העלפן. עבדא חמשה האט זי עס געטון דאנערשטאג און מעלי שבתא און ערב שבת, און אמר לה האט רבי יוחנן געזאגט למחר וואס וועט זיין שבת מאי, וואס גייט זיין, איך קען נישט קומען צו דיר, איי קענט קאם אין פערסענלי טו די אפיס, ווייל איך דארף געבן די שיעורים שבת, אמאל זענען די אידן האבן געארבעט א גאנצע וואך זייער שווער, שבת איז מען געקומען אין בית מדרש אויסהערן דרשות, האט ער געזאגט איך קען נישט קומען צו דיר אין אפיס אריין, ווייל איך דארף זיין busy מיט די דרשה אין בית מדרש, how can you help me? אמרה ליה האט זי געזאגט לא צריכא ס'פעלט נישט אויס, די 2 טעג דאנערשטאג און פרייטאג medication should be enough. האט ער געזאגט, אי צריכנא, אויב איך וועל יא דארפן מאי, וואס זאל איך דעמאלס טון? אמרה האט זי געזאגט, אישתבע לי דלא מגלית, שווער מיך אז דו גייסט נישט אויסזאגן די recipe און I'll tell you די סודות וואס די רפואה איז. אישתבע לה האט ער געשוואוירן די following לשון, לאלקי ישראל, צו דער גאט פון די אידן, לא מגליינא. Now דאס קען מען אפטייטשן צוויי וועגן. מ'קען עס אפטייטשן אדער מיט די נאמען פון די אייבערשטער גיי איך עס נישט דערציילן, אדער ער שווערט ער גייט עס נישט דערציילן פאר קיין human being מיט די כח פון די אייבערשטער'ס נאמען, אדער ער גייט נישט דערציילן צו די אייבערשטער, אבער למעשה גלייא ליה זי האט אים דערציילט די סודות, למחר די נעקסטע טאג נפק דרשה בפירקא האט ער געזאגט די recipe ביי די דרשה שבת אינדערפרי האט ער דערציילט, רבותי ס'איז מיר נתגלה געווארן א סוד פון די רפואה, איך וויל ענק I wanna share it with you. Now אין ירושלמי איז דא א אינטערעסאנטע שמועס, די מלכה האט אויסגעפונען, די מטרוניתא האט אויסגעפונען אז ער האט עס דערציילט פארן עולם און two extremes of what happened, איין מהלך איז אז זי האט זיך מאבד נפשה געווען, זי האט זיך committed suicide because די ביזנעס fell apart, די צווייטע מהלך איז, זי איז רייך געווארן פון דעם, זי האט געלעבט פון דעם, און דא איז ער געגאנגען און ער האט עס דערציילט פאר יעדע איינעם זאל עס קענען טון פאר free, איז זי אזוי נתפעל געווארן, ער טוט עס שלא על מנת לקבל פרס, שלא על מנת לקבל פרס, און און זי האט זי האט זיך מגייר געווען, completely completely two opposites אינגאנצן אינגאנצן. So אמאל איז געווען א איד אין אמעריקע איז קראנק געווארן, און דער דאקטער האט געזאגט מ'דארף טון א זייער risky scary surgery, און ס'איז א סכנה אויב מ'עט עס יא טון, ס'איז א סכנה אויב מ'עט עס נישט טון, האט מען געפרעגט you wanna continue with the surgery אדער נישט, האט ער געזאגט איך דארף פרעגן מיין רבי ר' משה פיינשטיין, איז ער געגאנגען פרעגט ער דער ר' משה Rabbi פיינשטיין איז א דאקטער, זאגט ער ניין אבער ער איז מיין רבי און איך trust אים, זאגט ער I have to see this, דער דאקטער איז געווען א פרייע איד, איך מוז זען וואס גייט דא זיין, וואס ווייסט ער וועגן דאקטעריי. ר' משה האט אויסגעהערט די איד ווי ער וויינט זיך אויס ווי די גרויסע סכנה וואס איז, שרייבט ער דארטן אז ר' משה האט געוויינט פאר 10 מינוט straight, before responding, קודם האט ער מיטגעוויינט מיט יענעם צרה פאר 10 מינוט, און נאכדעם האט ער אים געזאגט יא go ahead with the surgery, ער האט אים אנגעווינטשן און ער האט אים צוגעווינטשן ער זאל מצליח זיין, ער זאל אויסגעהיילט ווערן, דער דאקטער איז אזוי נתפעל געווארן אז ר' משה פיינשטיין איז נישט געווען קיין קרוב משפחה, האט נישט געהאט קיין שייכות מיט דעם, there was no monetary connection, no family connection, ס'האט אים אזוי איבערגענומען יענעמ'ס צער אז דער דאקטער איז געווארן א בעל תשובה, so ס'איז אזוי ווי די צווייטע וועג פון ירושלמי, מ'זעט ווי א ערליכע איד געבט זיך איבער אינגאנצן פארן כלל, ווערט מען נתפעל, מ'קען מיט א קידוש אזא אופן מקרב זיין נפשות, by just doing the right thing קען מען מקרב זיין אידישע קינדער. פרעגט די גמרא, וואס שיעור דעמאלטס צופרעגט דא? והא אישתבע לה, למעשה האט ער געשוואוירן ער גייט נישט דערציילן, וויאזוי האט ער עובר געווען אויף די שבועה? זאגט די גמרא, ער האט געזאגט לאלקי דישראל לא מגליינא, איך גיי עס נישט דערציילן, צום באשעפער גיי איך עס נישט דערציילן, אבל לעמי ישראל מגליינא, צום אידישן פאלק מעג איך יא דערציילן. פרעגט די גמרא, פיין, אז you fool the system, it's a play on words, האסט אויסגעטייטשט לשיטתך, אבער והאיכא חילול השם, למעשה זי מיינט אז דו האסט געשוואוירן און דו האסט עובר געווען. זאגט די גמרא דגלי לה מאי יקרא האט איר מודיע געווען זאלסט וויסן איך האב געשוואוירן, איך האב נאר געזאגט באלוקא דישראל, נאר אלא לאלוקא דישראל, נאר צו די באשעפער גיי איך נישט מגלה זיין, אבער צו דיר גיי איך יא. so די גמרא האט פארשטאנען די חילול השם איז נישט אויף דעם וואס ער האט איר אויסגענארט, די חידוש להשם גייט זיין אז ער האט נישט מקיים געווען א שבועה, א שבועה איז א הארבע זאך, you don't fool around מיט א שבועה, האסט געשוואוירן, אויב אזוי האט ער געדארפט מסביר זיין פארוואס ער האט נישט עובר געווען אויף די שבועה, ממילא that was good enough. רבי שמשון רפאל הירש איז געווארן דער רב אין די שטאט פראנקפורט, איז א גוי צוגעגאנגען צו אים און פרעגט אים, איז מותר פאר א איד צו שווערן פאלש אדער נישט? זאגט ער, זיכער נישט! זאגט ער, איך האב געהאט א fight מיט א איד, איך האב געבארגט געלט פאר א איד, און ער האט נישט צוריק באצאלט, איך האב אים גערופן אין court, ער האט געשוואוירן אז להדם ס'איז קיינמאל נישט געווען אזא זאך, און מעג מען שווערן אדער נישט? מעג מען שווערן פאלש אדער נישט? האט רבי שמשון רפאל הירש אים אריינגערופן און פרעגט אים וואס איז פשט? זאגט ער, ס'איז דאך דא אויף דעם כל נדרי, מ'זאגט כל נדרי אן א ביאור, that takes care of it, there's no reason וואס דארף איך מקיים זיין? obviously ס'איז פאלש פשט, אבער רבי שמשון רפאל איז האט געזען אז מ'איז מזלזל אין די כל נדרי, האט ער יענע יאר אויסגעקלאפט פאר כל נדרי, די יאר גייט מען נישט זאגן כל נדרי אין בית מדרש, we're skipping the process, ער האט מסביר געווען פארוואס, ער זאגט מיר דאס איז נישט פשט, איך ווייס נישט ווי לאנג ער האט אנגעהאלטן די נישט זאגן, אבער מען האט נישט געזאגט כל נדרי, מען זאל וויסן א שבועה איז א הארבע זאך, use it with caution. אבער וואס זעהן מיר פון די גאנצע שמועס? די גאנצע מעשה האט מען געברענגט, ער האט געהאט א terrible מחלה, ער האט געוואלט גיין אין שבת זיך אויסהיילן. אלמא, זעהן מיר אז כמכה של חלל דמיא, די מכה וואס ער האט געוואלט טון אין שבת, א toothache איז considered א מכה של חלל. אמר רב נחמן בר יצחק שאני צפדינא, די סארט מחלה איז אינגאנצן אנדערש, הואיל ומתחיל בפה, it starts טאקע אין די מויל, אבער וגומר בבני מעיים, ס'גייט ווייטער אין מאגן אריין, anybody can think of something similar to that? ס'הייבט אן אין די מויל און ס'גייט אראפ אין בני מעיים. טשולענט, געוואלדיג! מ'עסט די טשולענט, ס'הייבט זיך אן אין די מויל און ס'ענדיגט זיך אין bad state. just די רעדט פון ווי ס'הייבט זיך אן און ווי ס'ענדיגט זיך. יא, פרעגט די גמרא מאי סימניה, ווי האבן מיר א סימן אז דאס איז די קראנקייט? רמי מידי בי כוכא ומייתי דמא מבי דרי. דו לייגסט עפעס אויף די gums, רינט ארויס די בלוט פון צווישן די ציינער, דאס איז די סימן, you put anything on the gums, suddenly גייסטו זען ווי ס'איז דא בלוט וואס קומט ארויס פון צווישן די ציינער. פרעגט די גמרא ממאי הוי, פון וואס קומט דאס? זאגט די גמרא אדער מקרירי קרירי דחיטי, ווען מען עסט frozen קאלטע ווייץ during אין די ווינטער, ומחמימי חמימי דשערי, ווען מען עסט גאר הייסע שעורים אין די זומער, ומשיירי כסא דהרסנא, און פון די איבריגע פיש וואס מען האט געפרייד אין מעהל, מען האט געפרייט אין די פעטס, ס'איז איבערגעבליבן פון נעכטן, די נעכטנדיגע goods, that's a dangerous recipe, it's not good. פרעגט די גמרא מאי עבדא ליה, וואס האט זי געטון? אמר רב אחא בריה דרבא די רפואה איז געווען מי שאור, וואסער וואס מען האט געווייקט אין דעם שאור, ווי זייער שאור, yeast, ושמן זית, שמן זית, מלח און זאלץ. און מר בר רב אשי האט מיט די רפואה געווען משחא דאווזא, פעטס פון א קאטשקע וואס איז צעגאנגען אויפן פייער, בגדפא דאווזא, מען האט עס געשמירט אויף די ציינער פון אינדרויסן מיט א feather פון די קאטשקע, דאס איז געווען די רפואה. אמר אביי, זאגט אביי, אנא עבדי כולהו, איך האב געטון די גאנצע רפואה, whatever you just, this recipe that you just said, ולא איתסאי, ס'האט נישט געארבעט, it did not work, ער איז נישט געווארן אויסגעהיילט. עד דאמר לי ההוא טייעא, ס'איז געקומען עפעס א אראבער, האט ער געזאגט, אייתי קשייתא דזיתא דלא מלי תילתא, ברענג די פיץ פון זיתים וואס האבן נישט געוואקסן א דריטל פון זייער full developed size, איקלינהו אמרא חדתא, פארברען עס אויף א הייסע שטיקל אייזן פון א shovel, א brand new piece of metal, ודביק ביה דדרא, connect אין דעם די שורה פון די ציינער וואס די ווי די ווייטאג איז, שמיר עס אן דארטן פון אינדרויסן אויף די ציינער, עבדי הכי איך האב עס געטון, ואיתסאי, מיט דעם איז ער געווארן אויסגעהיילט. פרעגט די גמרא ורבי יוחנן היכי דעביד הכי, וויאזוי האט רבי יוחנן דאס געקענט טון? והאמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, כל מכה שמחללין עליה את השבת, any סארט מכה וואס מען דארף אויף דעם מחלל שבת זיין, ס'איז א code one call, אין מתרפאין בהן טאר מען נישט גיין צו א גוי, ווי אזוי האט ער געקענט גיין צו די גוי'אישע דאקטער זאל אים אויסהיילן? זאגט די גמרא, אדם חשוב שאני, since ער איז געווען א famous grand rabbi, אויב אזוי וואלט דער דאקטער געריסקט, נישט געריסקט צום לייגן א, אים צו הרג'נען, ווייל די גאנצע שטאט וואלט גערעדט דערוועגן, קיינער וואלט נישט קומען ווייטער זיך אויסהיילן, די ביזנעס was worth more money, ממילא דארף מען נישט מורא האבן. פרעגט די גמרא והא רבי אבהו דאדם חשוב הוה, ס'איז געווען א מעשה מיט רבי אבהו, ער איז אויך געווען א גרויסער חשוב'ער רב, וויאזוי ווייסט מען ער איז געווען א חשוב'ער רב? די גמרא זאגט אין כתובות און אין סנהדרין אז ווען רבי אבהו איז געקומען פון די ישיבה איז אנגעקומען צו די קייזער'ס הויז, זענען די שפחות ארויסגעגאנגען שירן געזינגען דארטן מדברנא דאימתא בצינא דנהורא whatever פול מיט גרויסע טיטלען קען זיין כ'זאג עס נישט ריכטיג אבער just to prove עם הארצות אבער על כל פנים זעהן מיר ער איז געווען א חשוב'ע איד ורמי ליה יעקב מינא סמא אשקיה רבי יעקב דער מין. האט געלייגט א special medicine אויף זיין פיס און עס צוגעקומען צו אזא סכנה ואי לא רבי אמי ורבי אסי דלחקוהו לשוקיה ווען נישט זיי האבן עס אראפגעלעקט אדער אראפגעווישט פון די פיס פסקה לשוקיה וואלט ער פארלוירן די פיס. זעהן מיר אז אפילו ביי א אדם חשוב איז אויך דא א סכנה. וואס זאגסטו ווייל ער איז א אדם חשוב רבי יוחנן דארף נישט מורא האבן צו גיין צו א גוי'אישע דאקטער און זעהן מיר אז די מין אפילו געווען א חשוב איד was not afraid to risk his career. זאגט די גמרא דרבי יוחנן רופא מומחה הוה, איין מינוט, מיט די מטרוניתא, דער ביי רבי יוחנן איז געווען א special, א real high level, high risk professional, ממילא she had much more to lose. פרעגט די גמרא דרבי אבהו נמי רופא מומחה הוה, ער איז אויך געווען א גרויסער רופא. זאגט די גמרא שאני רבי אבהו דמוקמי ביה מיני בנפשייהו, די מינין were ready to kill themselves אלס תמות נפשי עם פלשתים, אבי דער רב וועט ווערן געהארגעט איז אויך גרייט, די שנאת פון די ערליכע איד איז געווען אזוי גרויס, ממילא he was ready to lose it even though ער איז געווען א professional דאקטער און ער קען פארלירן זיין career. אמר שמואל האט שמואל געזאגט, האי פדעתא די wound פון א שווערד אדער any אנדערע שטיקל אייזן, סכנתא היא איז ממש א סכנה, so אפילו א needle, ומחללין עליה את השבת דארף מען מחלל שבת זיין אויף דעם, מען דארף טון וואס מען דארף, דארף גלייך גיין אין שפיטאל א נאגל, א needle, א pin, whatever it should be איז א real סכנה. מאי עשית, וואס איז די רפואה פאר אזא סארט wound? so למיפסק דמא צו stop ן די בלוט, תחליה בחלא זאל נעמען pepper grass, I don't know what it is, וואס מען האט געווייקט אין חומץ, דאס קען stop ן די בלוט זאל רינען. להסיקה, ס'זאל צוריקקומען פרישע פלייש ס'זאל ווערן אויסגעהיילט, נעם גירדא דיבלא וגירדא דעסנא, אזא סארט band-aid וואס איז געמאכט פון גראזן פון יבלע, די יבלע גראז איז עפעס קעניאדאן, כ'ווייס נישט וואס ס'מיינט, כ'האב נישט געקענט טרעפן וואס ס'מיינט, די כלה האט אויך נישט געוואוסט וואס ס'איז, האט מיך גענומען צו די גרענד קעניאן, און נאך seeds פון די עץ הסנה, או נקרא מקלקלתא, אדער אזעלכע זאכן וואס איז געמאכט פון ווערים וואס די תרנגולים גראבן דארטן ביי די garbage, אזא סארט ווארעם, דאס זאל מען טון. אמר רב ספרא האט רב ספרא געזאגט, האי ענוותא, די סארט blister וואס זעט אויס ווי א טרויב, פרוונקא דמלאכא דמותא הוא, ער איז א שליח פון די מלאך המוות, ס'איז ממש סכנת נפשות, take care of it ASAP. מאי עשית, וואס איז די רפואה? מען צומאלט תינגא, טיגנא, א מין גראז, rue, R-U-E, איך ווייס נישט וואסערע גראז דאס איז, בדובשא איינגעטונקען אין האניג, מיש עס אויס און לייג עס אויף די blister. או כרפסא בטוליא, א wild כרפס, א רעטעך, וואס מען האט צומאלן, מען האט אריינגעמישט שטארקע וויין אין דעם, דאס וועט אויך זיין א רפואה. נאר אדהכי והכי, דער דאקטער גייט זיין אין די kitchen דארטן care נעמען פון די recipe, וואס זאל מען טון אינצווישן, די יסורים איז אזוי גרויס, לייתי ענוותא בת מינא זאל ער ברענגען א טרויב וואס זעט אויס similar צו די סארט מכה צו די blister, אויב ס'איז גרויס זאל עס זיין א גרויסע, אויב ס'איז גרויסע אינטש ברענג א טרויב די size, אויב ס'איז קליין ברענג א קליינע, חיוורתא לחיוורתא א ווייסע טרויב פאר א ווייסע blister, ואוכמתא לאוכמתא א שווארצע טרויב פאר א שווארצע blister, make it matching דאס וועט זיין די רפואה. אמר רבא האט רבא געזאגט. so איינער פון די דאקטוירים אויף די אויף Zoom זאגט דא אז raw honey העלפט פאר blisters and burns, ס'דא פארשידענע גירסות וואס ארבעט best פאר פאר burns, potatoes, האניג, יעדער זאל פרעגן זיין דאקטער, זיין רב. רבי פישל הערשקאוויץ האט זיך איינער געפרעגט וועגן א רפואה לייגן עפעס א גראז אויף א ציין אן קאכן מיט האניג and it should work, געפרעגט רבי פישל און ער האט געזאגט עס ארבעט. okay, מ'זעט, איך קען נישט זאגן די גאנצע גמרא דא, עס ארבעט. okay, געוואלדיג. אמר רבא האט רבא געזאגט, האי סימטא, די סארט wound, די מורסא, פרוונקא דאישתא איז א שליח און א סימן פון terrible fever, פון הויעך פיבער, in other words, די blister וואס קומט נאכדעם basically א infection, if it's inflamed, pus, so if it's inflamed and it's hot, זאלסטו וויסן ס'איז א סימן אוו internal infection. מאי עשית, וואס איז די רפואה? למחייה שיתין אסקרטולי, פליק עס מיט דיין פינגער 60 מאל, ולקרעיה, then break it up, tear it apart, שתי וערב, אין די לענג און אין די ברייט, והני מילי דלא חיוור רישא, און דאס איז נאר טאמער די top פון די blister איז נישט ווייס, אבל חיוור רישא, איינמאל מען האלט שוין אז די blister איז שוין ווייס פון אויבן, לית לן בה, דארפסטו שוין נישט זארגן, ווייל it's basically on the way down, עס ווערט שוין בעסער, you're pretty much good. רבי יעקב חש בפיקא, רבי יעקב האט געהאט ווייטאגן on the rear end, די פיאת הבת, אורי ליה רב אמי האט רב אמי אים געזאגט, כ ח עמוד ב', ואמרי לה רב אסי אורי ליה איז רב אסי געווען דער וואס האט אים געזאגט די רפואה, לייתי שב ביני אהלה תולנא, זאל ברענגען זיבן גרעינים פון aloe vera, אזעלכע פון aloe vera וואס איז אזא plant, לייג עס זיבן אזעלכע קערעלעך פון וואס זענען רויט, און וצייר ליה בחללא דבי צוארא, בינד עס צו צו די. ארויסגעשניטענע חלק פון א קלייד, so picture אזוי ווי א ציצית, פאר מ'האט געמאכט די לאך אינמיטן, so דו שניידסט ארויס די center, די circle, דאס זאלסטו צורייסן, זאלסט מאכן אזעלכע פעדערן דערפון, ולכרוך עילויה נירא ברקא, ער זאל לייגן האר פון א בהמה, זאל ער צובינדן ארום און ארום דעם, וטמיש ליה בטנפא חיורא, זאל עס איינטובל'ען אין ווייסע נאפט, like some נישט אינגאנצן גע processed געז, וליקליה און ער זאל עס פארברענען. ובדר ליה עילויה, זאל אויסשפרייטן די אש אויף די injury point און אזוי וועט ער ווערן אויסגעהיילט. עד הכא והכא אינצווישן ביז ער וועט האבן די אלע goods מסודר, לייתי כשיתא דאסנא, זאל ער נעמען א pit פון א פרי וואס וואקסט אויף א סנה בוים אויף א דארן, לינח פיקא להדי פיקא, ער זאל לייגן די crack פון די פרי אויף די פלאץ פון די פי הטבעת at די crack און אזוי וועט ער ווערן אויסגעהיילט. והני מילי דאס איז נאר פיקא עילאה אויף א outside wound, איך ווייס אז א פאר external use only, נאר וואס מ'קען זען right away, אבער פיקא תתאה מאי א inside לאמיר זאגן א hemorrhoid צו אזא סארט זאך ס'איז all the way inside, וואס איז די רפואה אויף דעם? זאגט די גמרא לייתי תרבא דצפירתא דלא איפסיח, זאל נעמען חלב פון א קעלבל וואס האט נאך נישט געבוירן, like before it was born, וליפשר ער זאל עס צולאזן אויפן פייער, ולישדי ביה און ער זאל עס לייגן at די affected area. Now ואי לא, אויב ער קען נישט צוגרייטן די רפואה אדער ס'ארבעט נישט פאר אים, לייתי תלת טרפי כרעא דמייבשא בטולא, זאל ער נעמען דריי בלעטלעך from a plant פון א דלעת וואס האט זיך פארטריקענט נישט אין די זון נאר אין די שאטן, in other words, it was a slow cooking process, די לופט אליינס האט עס פארטריקענט, וליקליה ער זאל עס פארברענען, וליבדר עילויה זאל עס אויסשפרייטן די אש אויף די affected area, ואי לא און אויב ער קען נישט, לייתי משכא דחילזונא זאל ער ברענגען די shells פון די חלזון, ואי לא און טאמער ער קען נישט, מייתי משח כירא זאל ער ברענגען שמן זית און וואקס וואס that were beat together, ולינקוט בשחקא דחיטנא בקיטא, Vaseline I guess, עפעס it's א געמויזעכץ איך ווייס נישט וואס, ולינקוט בשחקא דחיטנא בקיטא, ער זאל אנכאפן די תערובות וואס האט צוגעגרייט פון די following זאכן מיט אזעלכע cotton פשתן קליידער, זומערדיגע קליידער, ואדמהר גופנא, דאס איז אין די זומער, ואדמהר גופנא בסיספסא, און ער זאל עס אריינלייגן אין צמר גפן, דאס איז wool, צמר גפן איז cotton, דאס זאל ער טון אין די ווינטער, so די מפרשים זאגן ס'איז זייער פשוט, די פשתן איז זייער קול, ממילא נוצט מען עס אין די זומער, פשוט פראקטיש, און די צמר גפן איז סאך ווארעמער, טוט מען עס אין די ווינטער צו אנצואווארעמען, און ער זאל עס לייגן at די affected area. רבי אבהו חש באודניה, רבי אבהו האט וויי געטון די אויער, אורו ליה רבי יוחנן האט רבי יוחנן געגעבן medical advice וויאזוי צו ווערן אויסגעהיילט, ואמרי ליה בי מדרשא אז די רבנים אין בית מדרש איז נישט געווען רבי יוחנן. מאי אורו ליה what was the recipe? כי הא דאמר אביי אזוי ווי אביי האט געזאגט אמרה לי אם, now אונז ווייס מיר אביי'ס מאמע איז נפטר געווארן during childbirth, so ער האט נישט געקענט זיין מאמע, so ס'איז געווען א מומע צו א nanny whoever it was, איינער וואס האט אים אויפגעצויגן און ער רעדט זיי אין גאנץ שס זעהן ווי ער רעדט מיט דרך ארץ מיט הכרת הטוב towards די, ער האט איר גערופן מאמע, אמרה לי אם, לא איברו כלייתא, די reason פון די kidneys זענען באשאפן געווארן אלא לאודנא, נאר אויסצוהיילן די אויערן, in other words, די most benefit וואס מען קען האבן פון kidneys איז אויסצוהיילן אויערן. What? ואמר רבא האט רבא געזאגט, you talking to the kidney expert. אמר לי מיין אימא אסיא, מיין אימא די דאקטער האט געזאגט, כולהו שקייני קשו לאודנא, אלע fluids are not good for the ears, ס'וועט נישט העלפן עס אריינגיסן. לבר ממיא דכולייתא, the only one that's good איז kidney juice, די juice וואס קומט ארויס, די וואסער וואס קומט ארויס פון די kidneys, דאס לייזט אויס. Now how do you get access to your kidneys? That's one מהלך. לייתי כולייתא דברחא כרכא. נעם די kidney פון א אייז וואס איז bald. Now בעצם מיינט עס יעדע ציגעלע ווייל א אייז איז bald by nature. א שעפעלע איז האריג. א אייז רופט מען אן א אייז א קרחה א bald ציגעלע ווייל זיי זענען אלע bald. וליקרעיה זאלסט עס רייסן שתי וערב. ולינח אמילולא דנורא לייג עס אויף שטילע קוילן וואס זענען בריעדיג הייס אבער נישט וואס דא flames וואס ברענען פיין, והני מיא דנפקי מיניה די fluid וואס קומט ארויס, לישדינהו באודניה לייג עס אריין אין די אויערן. לא קרירא, נישט צו קאלט, ולא חמימא, נישט צו הייס, אלא פשירא lukewarm, אזוי איז די רפואה. Now ואי לא אויב ער קען נישט אדער ס'ארבעט נישט, לייתי תרבא ד. Sorry, I apologize. ואי לא לייתי תרבא ד, איך דארף עס האבן אפן. ואי לא לייתי תרבא דחיפשא דגמליתא, זאל ער ברענגען חלב פון אזא סארט שרץ, וליפשר ער זאל עס לאזן צעגיין ולישדי ביה, און ער זאל עס אריינגיסן אריין אין די אויער. ואי לא, טאמער דאס ארבעט נישט, למלייה לאודניה משחא זאל אריינלייגן oil אין די אויערן, ליעבד שב פתילתא דאספסתא, ער זאל נעמען זיבן. זיבן קנויטן פון אזא סארט vegetable א שחת, ס'איז נישט געקאכטע גראז, וליתיב שיבתא דתומי, ער זאל נעמען קנאבל וואס זענען פארטריקענט, וליתיב ברקא בחד רישא, ער זאל צובינדן מיט די האר פון א בהמה די עק פון יעדע פון די קנויטן, פון די פעדעמער, וליתלי בהו נורא, ער זאל עס אנצינדן, so while it's burning, ואידך רישא, די אנדערע זייט מותביה בעידנא, לייג אריין אין די אויער, so די אויער איז full of oil, ס'וועט זיין basically א נייסע נשמה לעכט. איינס נאכן צווייטן לייג אדורך אלע זיבן, וליתיב אודניה להדי נורא, ער זאל לייגן זיין אויער לעבן די פייער, but, זאגט די גמרא for public reasons don't do this at home, ויזהר מזיקא, זיי careful, אפשר טו עס יא אינדערהיים, זיי careful אז די ווינט זאל נישט בלאזן, פשוט די גאנצע בארד וועט ווערן פארברענט, ונישקול חדא, ער זאל ארויסנעמען איינס וננח חדא אריינלייגן א צווייטן, ביז ער וועט ענדיגן אלע זיבן. לישנא אחרינא א צווייטע גירסא, ואי לא, אויב די פריערדיגע רפואות האבן נישט געארבעט, in other words די kidney, די broiled kidney juice האט נישט געארבעט, אדער די צולאזטע חלב האט נישט געארבעט, ליתיב שב פתילתא ברקא זאל נעמען זיבן קנויטן פון האר פון א בהמה, ושייח ליה משחא דאספסתא ער זאל אנשמירן oil אפרסמון, א שמעקעדיגע גוטע oil, ונייתי חד רישא בנורא אריינלייגן איין עק פון דער שטריק אין פייער וחד רישא בעידניה און איינס אין די אויער, ונישקול חדא וננח חדא ער זאל אנכאפן אריינלייגן איינס ארויסנעמען איינס, ויזדהר מזיקא be careful from the wind. ואי לא אויב דאס ארבעט נישט, ליתיב אידרא דנדור דלא משכיף, זאל ער ברענגען געפארבטע וואל that was not combed out, in other words נאך rough, ס'איז נאך natural, ס'איז נישט געקעמט, וננח ביה זאל עס אריינלייגן אין די אויער, וליתלייה לאודניה להדי נורא ער זאל לייגן זיין אויער לעבן די פייער, but again, וליזהר מזיקא be careful פון די ווינט. ואי לא טאמער ס'ארבעט נישט, ליתיב גיבסא דקניא עתיקא בר מאה שנין, זאל ער נעמען אזא שטעקן פון אזא רער, אזא שפופרת פון א קנה וואס האט א לאך וואס איז 100 יאר אלט, ולמלייה מילחא גללניתא, ער זאל עס אנפולן מיט rock salt, rock salt מיינט נישט sea salt, יא ס'דא זאלץ פון די ים, ס'דא זאלץ mined salt, right, so rock salt, וליקליה זאל עס פארברענען, ולידבק ער זאל אויסמישן די געמישאכטס אין די אויער. Now די גמרא האט אויסגערעכנט פארשידענע רפואות וואס מען לייגט אריין פאר מחלות פאר די אויערן. Now, נישט אלע ארבעטן פאר אלע סארט מחלות. זאגט די גמרא, I'll give you a code וויאזוי וואס ארבעט פאר וואס. וסימנך, דיין סימן איז וועלכע סארט רפואה ארבעט פאר וועלכע מחלה. רטיבא ליבשתא, די medications וואס זענען נאס ארבעטן פאר dryness אין די אויערן, ויבשתא, די טרוקענע סגולות ארבעט לרטיבא פאר די נאסע. So האבן געהאט די וואס זענען נאס איז געווען די kidney juice, די broiled fat אדער די שמן מיט די שעוה צוזאמען ארבעט ווען די אויער איז פארטריקענט און ס'איז נישטא גענוג, ס'איז נישט גענוג נאס, ס'איז נישט, ס'ארבעט נישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין. די וואס זענען געמאכט פון טרוקענע זאכן, די שטעקן און די rock salt, דאס גייט ארבעטן ווען there's too much fluid אין די אויער. אמר רבה בר זוטרא אמר רב חנינא, מעלין אזניים בשבת, מעג אויפהייבן די אויערן אין שבת, what does that mean? So ס'מיינט ווען די די jaw goes out of place, קומט אראפ די אויערן אויך, right? The whole face drops, ווען די jaw איז literally out of the socket, ס'קען געשען ווען א מענטש, איינער האט געזאגט אז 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 זיין ווייב האט געזען א מייז, און זי האט געגעבן אזא מין שריי that the jaw literally came out, came out of place, וואס? TMJ. TMJ? But וויאזוי זאגט מען עס אויף אידיש? TMJ. אללה אכבר, א מייז איז ארויפגעקומען, ניין, אללה אכבר, א מייז איז ארויפגעקומען, so זאגט ער אזוי, so טאמער דאס געשענט מעג מען עס פיקסן, you can put it back, but there's two ways of doing it, there's a natural way פון עס טון, און ס'דא א medication וועג פון עס טון, so תני רב שמואל בר יהודה, מען מעג עס טון בי dislocated jaw, מעג עס טון ביד, אבל לא בסם, by hand מעגסטו עס טון, אבער נישט נישט מיט medication, היות מען קען עס טון דורך די האנט, טו נישט קיין medication, ס'איז א דרבנן'דיגע איסור פון מאכן טריפות אלס א גזירה, מען זאל נישט שוכח זיין סממנים, by hand קענסטו עס טון, אבער איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן פונקט פארקערט, בסם, מיט medication מעגסטו עס טון, אבל לא ביד נישט ביי האנט, מאי טעמא? מזרף זריף ווייל ארויפברענגען די האנט גייט זיכער, ווען טוסט עס by hand physically גייסטו מאכן א חבורה, גייסט מאכן א חבורה גייט עס זיין א דאורייתא, די טריפות, די medication איז נאר א דרבנן, בעסער זיי עובר א דרבנן און קום נישט צו צו א איסור דאורייתא. אמר רב זוטרא בר טוביה אמר רב, עין שמרדה, אן אויג וואס האט מורד געווען, וואס הייסט די אויג האט מורד געווען? It's blowing up, it's gonna bust. אזוי ווי א עבד וואס וויל ארויס לויפן פון זיין באבאס'ס פלאץ פלאצט ער אויף די gate, די אויג וואס פלאצט הייסט א אויג וואס האט מורד געווען. איז מותר לכוחלה בשבת מעג מען עס אנשמירן מיט medication אין שבת. So סבר מיניה האט ער געהאלטן אז הני מילי הוא דשחיקא סממני מאתמול, נאר טאמער האסט prepared medication אין א tube גרייט פאר שבת, דעמאלס מעגסטו עס שמירן אויפן אויג, אבל מישחק בשבת, מחלל שבת זיין יעצט, און יעצט קראשן די medication, ועשיה דרך רשות הרבים, צו פארן מיט א קאר אין רשות הרבים, עובר זיין איסור דאורייתא, לא, טאר מען נישט, אזוי ווייט נישט. אמר ליה ההוא מרבנן האט יענער רב אים געזאגט, ווער איז ווי האט ער געהייסן? רבי יעקב שמעי', לדידי מפרשא מיניה דרבי יהודה, רבי יהודה האט מיך געזאגט, אפילו משחק בשבת, אפילו צו מאכן די medication אין שבת, ועשיה דרך רשות הרבים, ברענג דאך די רשות הרבים מותר איז עס אויכעט מותר, פארוואס? ס'איז ממש א סכנה, א אויג וואס איז injured איז סכנת כל הגוף, ממילא מעג מען מחלל שבת זיין. זאגט די גמרא. וואס? און איך, דאס איז חשוב כ, כ'ווייס נישט אויב מ'וואלט געמעגט מחלל שבת זיין מיט דעם, ווייל א ארעמאן וואס איז א ארעמאן דער גייט נישט מחלל שבת, יא. רב יהודה שרא למכחל עיניה, רב יהודה האט מתיר געווען מ'זאל שמירן די אויג בשבת. אמר ליה רב שמואל בר יהודה, מאן ציית ליהודה מחלל שבת, ווער גייט צוהערן צו רב יהודה, צו די ווערטער פון יהודה וואס איז מחלל שבת, אין other words ער האט אוועקגעמאכט פארוואס ער לאזט מחלל שבת זיין אויף די אויגן. לסוף, וואס טוט דער אייבערשטער, Murphy's Law, חש בעיניה, ער אליינס האט געהאט, רב שמואל בר יהודה האט געהאט א קראנקהייט אין די אויגן. שלח ליה האט ער געפרעגט רב יהודה הלכה למעשה שרי או אסור מעג איך שמירן שבת אדער נישט? שלח ליה האט ער אים געענטפערט לכולי עלמא שרי פאר די גאנצע וועלט איז עס מותר, לדידך אסור פאר דיר גייט עס זיין אסור, you challenge me? דו האסט געמאכט פראבלעמען אויף מיין פסק אויב אזוי פאר דיר בלייבט עס אסור. רב יהודה האט מסביר געווען וכי מדידי איך ווייס איך האב אליינס געפסקנט דמר שמואל היא איך האב עס באקומען די פסק פון מיין רבי רב שמואל אויב אזוי trust מיר ווען איך זאג נאך א פסק אפילו איך האב נישט געזאגט ס'איז פון שמואל פרעג מיך נישט אפ אזוי גרינגערהייט ווייל מ'זעט אז שמואל איז געווען א גרויסע מומחה, א גרויסע דאקטער, די גמרא זאגט אין ברכות נ"ח עמוד ב', אמר שמואל, נהירין לי שבילי דשמיא, איך בין אזוי well versed אין שבילי דשמיא, די מזלות, די זון, די לבנה, כשבילי דנהרדעא, אזוי ווי די גאסן פון נהרדעא, ער האט געוויזן ווי שטארק איז א בקי אין די חכמת הלבנה און די חכמת המזלות, אזוי ווי די שטאט נהרדעא ווי ער האט געוואוינט, ער קען עס פון אויסווענדיג. אבער לאמיר פארשטיין, פארוואס טאקע האט ער געקענט אלע גאסן פון נהרדעא, וואס האט עס אויסגעפעלט? ס'ווייסט מען, מ'האט געפרעגט רבי חיים קאניעווסקי, מ'האט אים געפרעגט directions אין בני ברק, זאגט ער כ'האב נישט קיין אהנונג, כ'ווייס מ'גייט פון בית מדרש צו מיין הויז און that was it. מ'האט געפרעגט א טעלעפאן number, האט ער נישט געוואוסט צו זאגן, אבער די שס האט ער געוואוסט און די גייער האט ער געוואוסט, וואס האט שמואל געדארפט וויסן די directions פון די שטאט? זאגט רבי אברהם גאנדכאווסקי, היות שמואל איז געווען א דאקטער, א הצלה member, האט ער געדארפט וויסן די גאסן כדי צו מציל נפשות זיין on a code one situation. דער וואס געדענקט פאר ס'איז געווען GPS איז געווען די הצלה map און די קארטלס. וואס פשט פון די הצלה map? זיי האבן געדארפט וויסן וואו צו גיין, האט מען זיך אריינגעלייגט דערין, מ'האט עס געמייסטערט, אזוי האט מען געוואוסט וואו צו פארן. so ממילא שמואל איז געווען דער גרויסער דאקטער, האט ער געדארפט וויסן שבילי דנהרדעא, האט ער געדארפט קענען אלע גאסן פון די שטאט נהרדעא. וואס? אוודאי, די גאנצע שכ ח איז געבויט אויף די דף basically. יא. ההיא אמתא דהוה בי מר שמואל, די דינסט וואס איז געווען ביי די הויז פון שמואל, דקדחה ליה עינא בשבתא she האט זי געהאט א infection אין די אויג. צווחא זי האט געשריגן פאר יסורים וליכא דאשכח בה קיינער האט זיך נישט געמאכט צו טון, זיי האבן געמיינט ס'איז נישט גענוג וויכטיג אז מ'זאל מחלל שבת זיין אויף דעם. פקע עיניה, די זון האט, די אויג האט ארויסגעפלאצט, זי איז בלינד געווארן. למחר די נעקסטע טאג, נפק מר שמואל ודרש איז שמואל אריינגעגאנגען בית מדרש מורי ורבותי I stand corrected. עין שמרדה א אויג וואס פלאצט ארויס מותר לכוחלה בשבת מעג מען עס ראטעווען אין שבת מאי טעמא פארוואס טאקע דשריינא דעינא די veins פון די אויגן באיבנתא דליבא תלי איז connected צו די הארץ ממילא איז ממש סכנת נפשות וואסערע סארט קראנקהייטן פון די אויג זענען סכנת נפשות כגון מאי אמר רב יהודה כגון רירא דיצה דמא דמתא וקידחא נישט כאילו רינא דיצה וחדוה ס'איז עפעס אנדערש אז ס'רינט ארויס פון די אויג אזא אזא ריר אזא fluid וואס אדער די אויג איז געשטאכן אדער ס'רינט בלוט אדער טרערן non stop פון די אויגן, ס'אויג ברענט, דאס מעג מען מחלל שבת זיין. ותחילת איכליה מעג עס שמירן, נישט נאר ווען ס'איז שוין יעצט ממש סכנת נפשות, אפילו at the beginning of the illness קענסטו שוין, לאפוקי סוף איכליה, ווען מ'האלט שוין צום סוף און ער וויל, ער ווערט שוין אויסגעהיילט, און ער וויל סתם אוועקנעמען אביסל pain, דעמאלס נישט. אין other words, which direction is it going now? אויב ס'ווערט ערגער מעג מען מחלל שבת זיין even though it's not so bad. But if the worst is over, ס'ווערט שוין בעסער בעסער, דעמאלס טאר מען נישט. ובצחי עינא אדער צו מאכן בעסער מאכן מ'זאל קענען גוט זען, דלא אויף דעם טאר מען נישט מחלל שבת זיין. אמר רב יהודה האט רב יהודה געזאגט, זיבורא איז די חרזה סילווע, וסימטא איז די כאוב ליה עינא, איינער וואס איז געשטאכן געווארן דורך א בין, אדער ס'האט אים אריינגעשטעקט עפעס א קויץ אין זיין פלייש, ס'איז א אזא אזא א splinter צו וואס, אדער קען זיין א אייזענע splinter, אדער האט א infection וואס טוט אים וויי אלץ ביי די אויג, ס'נישט קיין חילוק וואסערע splinter, ביי די אויג, ואתא עילויה אישתא, ס'קומט אים א מין שטארקע היץ דארטן, כולי בי באני סכנתא, אויב וועט אריינגיין אין הייסע וואסער, ער גייט זיך וואשן אין boiling water איז עס א real סכנה, ס'גייט ערגער מאכן די infection. חמא לחמא, צנון, רעטעך, איז א תרופה פאר הויעך פיבער, וסילקא לצינא און beets איז א רפואה פאר ווען ס'דא עפעס א קאלטקייט, ס'פילט אזוי ווי די ווינט בלאזט זייער שטארק, that would help for that. אויב ס'קומט פון א שטארקע cold וואלט דאס געהאלפן. וחליפא סכנתא, טאמער טוט מען די פארקערטע, מ'נעמט beets ווען מ'איז הייס, אדער מ'נעמט די רעטעך ווען מ'איז קאלט, איז עס א real סכנה. חמימא לעקרבא, א הייסע Band-Aid זאל מען לייגן ווען מ'ווערט געביסן פון א עקרב, וקרירא, א קאלטע Band-Aid לזיבורא ווען ס'דא א בין bite. וחליפא טאמער טוט מען פארקערט, סכנתא העט זיין א סכנה. חמימא לסולבי, הייסע וואסער איז גוט פאר א splinter, וקרירא און קאלט וואסער איז גוט, כ"ט עמוד א' ולחספניתא, פאר א rash אויף די פנים פון די מענטש. וחליפא סכנתא, אויב מ'טוט פארקערט איז ווייטער א סכנה. חלא לסיבורא, חומץ איז גוט נאך נעמען באנקעס after bloodletting, ומנינא לתעניתא, קליינע פיש איז גוט נאך א תענית, דאס איז די original מקור פארוואס מ'טיילט הערינג נאך מצה תענית, כ'האב קיינמאל נישט פארשטאנען פארוואס אבער לויט די גמרא פארשטייען מיר לכאורה, וחליפא סכנתא און די איז די פארקערט עט זיין א סכנה. Now, תחלא וסיבורא סכנתא, די pepper grass, די שחליים וואס מ'נעמט פאר געבן בלוט איז א סכנה. אישתא וסיבורא סכנתא, געבן בלוט ווען א מענטש האט הויעך פיס, הויך פיבער, איז אויך א סכנה. כאב עיני וסיבורא סכנתא, לאזן בלוט ווען די מענטש ליידט פון א קראנקהייט פון די אויגן, איז א סכנה. Now שני לדג, די צווייטע טאג נאך עסן פיש, דאס הייסט איין טאג שפעטער, דם קען מען געבן בלוט, it's not a problem, די טאג נאך עסן די פיש איז נישט קיין issue. שני לדם, די טאג נאך געבן בלוט, דג קען מען עסן א פיש, that's fine as well. אבער שלישי לא סכנתא, די קומט אויס מען זאל נישט עסן קיין פיש נישט אויף די טאג וואס מען געבט בלוט, אבער מען קען עסן א טאג פארדעם א טאג נאכדעם, אבער צוויי טעג שפעטער זאל מען נישט עסן קיין בלוט קיין פיש could be a problem. יוסף חייב, correct, ס'איז די דריטע טאג, דאס רעדט מען וועגן די צווייטע, יא, גערעכט, יא, די דריטע טאג, יא, you're right, יא. So אין די פרשה שטייט, ובני פלוא אליאב. די ספר ברית אברהם ברענגט די, וואס איז די חילוק צווישן א מופת און א פלא? וואס איז די חילוק צווישן די צוויי? ביידע זענען ניסים, אות און פלא. זאגט ער, א מופת איז א זאך וואס מען זעט immediately, מען זעט די results right away. פרעה האט געזאגט, תנו לכם מופת, ווייז יעצט א נס, show me that you're in control. א פלא איז א זאך וואס מען זעט נישט right away די גוטסקייט, אבער במשך הזמן ווערט נתברר אז ס'איז געווען א מופת. זאגט ער, ובני פלוא, וואס זאל א מענטש טראכטן ווען ער זעט א זאך וואס בהבטה ראשונה, במושכל ראשון, זעט ער נישט די גוטס, ס'זעט אויס ווי א שלעכטסקייט, זאל ער געדענקען אליאב, זאל ער געדענקען די אותיות אליאב, קלי אב, דער באשעפער איז מיין טאטע, און א טאטע וויל קיינמאל נישט האבן קיין שלעכטס פאר א קינד, און אזוי ווי ווען א טאטע איז מחנך א קינד, קען דער קינד טראכטן, טאטע האט מיר געגעבן א פאטש, ער מיינט מיין שלעכטס, אבער ער וועט אביסל עלטער ווערן גייט ער וויסן קלאר דער טאטע האט געמיינט זיין טובה, די זעלבע זאך, א מענטש זעט ובני פלוא, יעצט זע איך נישט די גוטס, ס'זעט אויס חס ושלום שלעכטס, ובני פלוא, די קינדער, ס'זעט אויס ווי א קינד וואס זעט אויס שלעכטס, זאלסטו געדענקען אליאב, דער באשעפער האט דיך ליב, ער גייט דיך נאר גוטס טון, אלעס איז לטובה, on that note, זאל מען געדענקען זוכה זיין הראיני השם חסדך, and have a wonderful evening, thank you for listening.